Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi seg Tizi Wezzu. Nebɣa kan ad wen-id-nqeddem kra n ttṣawer i d-yettbinen akka temdint n Tizi Wezzu. Atan yuli wagu, yebda yettali wagu i d-yeɣlin ɣef tama, ɣef taddart n Rǧawna. Mbeɛd imi taṣebḥit-agi merra iɣum wagu taddart-ina, iɣum tiqucac n temdint n Tizi Wezzu. Atan taggara-agi-nni yuli wagu akka tura ɣef 10:30, kra n tsaɛtin uqbel ad tebdu tikli dagini di temdint n Tizi Wezzu i tikkelt nniḍen, akken d-nwulef deg wass n lǧemɛa, mkul ddurt tettuɣal-d tikli anda ṭṭalaben imezdaɣ, am nutni am Izzayriyen merra, ṭṭalaben izerfan, ṭṭalaben akken ad tbeddel teswiɛt fell-asen, ad tbeddel teswiɛt fell-aneɣ, anda kul yiwen ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is, ad tuɣal d tamurt izerfan neɣ un état de droit, akken qqaren. Ihi, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu akkagi tura, di tṣebḥit-agi-nni, tettwalim talemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda yuli wagu n ṣṣbeḥ-agi ara d-twalim imaɛt i la vidéo i d-nexdem uqbel. Tura akkagi yuli wagu, d tafsut, tefsa ddunit, lḥut yettinu-nneɣ ssardin, ssardin yessaweḍ ar deg umarci dagi, marché couvert n temdint n Tizi Wezzu, xas berra i ttnuzuyen, ssardin yewweḍ ar 70,000, neɣ iṣubb-d ar 70,000, yella yettnuz, llan wussan yettaweḍ 90,000, ass-akini atan gar 50 akked 70,000, suivant la qualité, akken qqaren s trumit neɣ s le français. Donc, akkagi ihi, nous sommes le 26 avril 2019, à quelques heures de la marche de ce vendredi. Donc, le temps est plutôt printanier, tout se passe bien, le marché, il est bien approvisionné, la sardine, elle coûte entre 500 dinars à 700 dinars, oui, effectivement. Donc, voilà, tout se passe bien à quelques heures. Il y a déjà, de temps à autre, descente du Venezuela, ou comment il l'appelle. Donc, c'est un signe du début de la marche. Théoriquement, ça commence vers 13 heures, 13h30, bien avant la fin de la prière du vendredi, comme on l'a remarqué ces derniers temps, alors que la première marche, les manifestants attendaient que ceux qui font la prière sortent des mosquées. Donc, voilà, globalement, donc, je voulais vous offrir ces images en direct de Tizi Ouzou. Bɣiɣ kan ihi ad wen-fkeɣ ttṣawṛa akkin di temdint n Tizi Ouzou, akka d-tettwalim akka tura. Ma tebɣam ad wen-id-nesɛeddi ciṭuḥ n ṣṣut n ubrid, ṣṣut n ubrid, ad teslem i ṣṣut n ubrid ar berra d acu i ileḥḥun. Akka ad nuɣal kan ɣer wacu i d-yeḍran iḍelli n wass n lexmis dagi di temdint n Tizi Uzzu, anda d-tella yiwet tikli sɣur la JSK, iwumi tessawel la JSK, aṭas imḍebbren n la JSK i d-yekkan, akka tettwalim dagi ula d Mass Ɛibud s tcacit n la JSK, ar tama-s yettbin-d Mass Qasi, ar diɣen yettbin-d Mass Crif Mellal, akka t-id-tettwalim dakini. Ikkan-d akkit u aṭas diɣen n yimferǧen i d-yerzan ɣer tikli-akini i d-yebdan di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, syin wwin-d abrid n tlemmast n temdint, ruḥen akkenni armi d plaṣa umi qqaren plaṣa n la gare taqdimt, umi qqaren tura Mbarek Ayt Mengellat. Ihi, rzan-d aṭas i d-yerzan, ḥeḍren-d timlilit-agi, tikli-akini, anda d ibeddi ɣer tama n Isɛed Rebrab i yettwaṭṭfen ar lḥebs n leɛḍil, akken teẓram ussan-agi iɛeddan. D acu kan, ad d-nini di les réseaux sociaux akk diɣenni di, amek i s-qqaren, di YouTube, nekkni s yiman-nneɣ, ceyyɛen-aɣ-d aṭas n les réactions i d-yeɣlin mbeɛd tikli-akini, aṭas i d-yewten deg-s s leqseḥ, nnan-ak ur ilaq ara ad d-yeḍru wayakini, Mass Isɛed Rebrab, am netta, am wiyiḍ, ma yella ur yexdim ara ayen n diri, taɣdemt ilaq ad s-id-tserreḥ, meɛna ccṛeɛ, il faut le respecter, la justice, il faut la respecter, bac akkenni lweqt i deg Izzayriyen ṭṭalaben akken ad d-tili la justice indépendante, indépendante pour tout le monde, mačči wa ad xeẓren s tiṭ, wayeḍ s tiṭ. Donc, aṭas i d-yewten di winat-akini, di tikli-agi i texdem, iwumi d-teɣra la JSK. Nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil dakini, srid seg Tizi Uzzu, anda imahat ad nesɛeddi Ǧamal, d acu i d-yenna Ǧamal i d-yennan ɣef tikli, neɣ nesɛedda-t déjà iḍelli. Ad s-id-nɛiwed, ad s-id-nɛiwed d acu yebɣa ad d-yini Ǧamal iḍelli ɣef tikli-akini. Lḥiɣ-d sakini i la marche akini. Lḥiɣ, wallah, lḥiɣ, tusa-d aṭas n lɣaci, aṭas n ṣṣeḥḥa. Nusa-d ɣef Rebrab, parce que xaṭer di baṭi ixedmen fell-as. Ixeddmen, yettɛawan les Algériens, yettɛawan tamurt, ruḥen ttbibben-as ayen ulac. Tura yeqqen nekkni ad t-nɛawen s ccɛeb, s ccɛeb akk Lezzayer, la Kabylie, les Algériens, 48 wilaya. Nekkni nettḥewwis lehna, nettḥewwis lehna i tmurt-nneɣ. Nekkni Rebbi yeqqar ad t-neǧǧ, yeqqar ad t-nɛawen toujours ar zdat. Aṭas n ṣṣeḥḥa i la Kabylie, les Algériens yakk. U ncallah ad d-iḥu wayen yelhan i tmurt-nneɣ. Ad ruḥen lɛiṣaba-agi, ad d-iḥu wayen yelhan. Ncallah nekkni s les jeunes ad tt-isayin, ad nxeddem ar zdat. Ay aqreb Rebbi ur t-nettaǧǧa ara, s-nini yiwet lḥaǧa i Leqbayel, yeqqar ad t-neǧǧ, argaz am-nni yeqqar ad t-neǧǧ, yefka-d aṭas, aṭas mliḥ i Lezzayer. S isebbiwen ad ssafen, yak nekkni ad t-nɛawen. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik i Ǧamal, tanemmirt-is Ǧamal i d-yewwin awal ɣef tikli n yiḍelli i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, tikli tɛedda akken iwata, ɣas akken wen-nniɣ, aṭas i d-yewten deg-s, aṭas i d-yewten di ttawilat n Facebook akk d, nnan-ak ihi ilaq i Sidi Belɛebbas ad ffɣen diɣen i Sidi Belɛebbas en solidarité i les Kouninaf, dihina ad d-ffɣen, kul tamdint ad d-teffeɣ ɣef wayla-s, donc mačči d lweqt ideg Izzayriyen dduklen bac ad beddlen udem n tmurt, anda yiwen ur yettɛeddi fell-as lbaṭel. La justice ilaq ad tili kif kif pour tout le monde. Donc, d aya, wten-d deg waya, tura, d acu ara wen-iniɣ, timlilit, tikli n wass-akini, tikli tṣawar tikliwin iɛeddan, ussan-agi iɛeddan, Ad d-nini kan dakken waki d yiwen n lexbar ɣef temɣart-agi lbaraka, malheureusement la photo ur d-tban ara mliḥ. Qqaren-as Nna Faṭima Xewwaṣ, la veuve n Cakur, taddart Iɣil Buccen, taɣiwant n Ayt Ɛisa Mimun n At Wagnun. Donc, tewweḍ 117 lesnin neɣ iseggasen di leɛmer-is, u tesɛa azal n 40 les petits-fils, neɣ warrac imecṭaḥ, imecṭaḥ, ad iṭwel Rebbi leɛmer-is, mazal-itt s leɛqel-is, mazal-itt ur tesɛi ara kra n lehlak, u tettwali, tbedd ar yiman-is, elle est autonome. Donc, ayagi d lexbar i d-yewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, imi i d-nnan tuɣal-as tejmilt iḍelli n wass n lexmis sɣur tanmehalt n l'action sociale dagi n lwilaya n Tizi Wezzu. Ihi, nettmenni-as ad iḍul leɛmer-is. Voilà, dagini ad d-tili azekka, d tlazekka, ad d-tili yiwet n temlilit ɣef le mouvement culturel berbère deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, di 10 d asawen. Aṭas n wid ara d-yekkin, ama d imeɣnasen, ama d isdawiyen, neɣ d iselmaden isdawiyen, akam Luna Usi Mulud, Ṭari Ɛaziz, Cemmax Saɛid, Ɛeccab Remḍan, Aḥmed Zayed, Yidir, ad yekki diɣenni Aḥmed Zayed Malika, Usalem Muḥend Waɛmer, Aknin Ɛrab, Bumdin Ḥemmu, Ḥabib Yusef, Ṣaḥib Ḥakim. Nniɣ-awen akkagi, ihi, ad d-tili le colloque-akini di 10, di 9 d asawen, surfet-iyi, di 9 d asawen ara yebdu leqdic-akini. Dagini dɣa ttṣawer n wid i wwin ar lḥebs n Lambèse di 80, imi d-ffɣen, ffɣen-d, ruḥen-d, ṭṭfen-asen-id tteswira-yakini, qqaren kra deg tama Iɛekkuren, qqaren kra dinna di tama n Lambèse, i sen-id-ṭṭfen tteswira-yakini. Donc, c'est une photo historique, nufa-tt-id di internet, newwi-tt-id, ad nebḍa-yawen-tt-id, ad tt-id-twalim. Donc, azekka diɣen, les acquéreurs les logements Ṣaleḥi 2 ad mlilen ɣef 10 di chantier Ṣaleḥi 2, anda ad msefhamen ɣef tisura n les logements-nsen, i lweqt ara sen-fken tisura. Wagi, dakini, imahat ad nfak s takini, s la blague du jour akini, xas newwi-tt-id iḍelli, imahat ad s-id-nɛiwed ass-akini, srewt-as-id i la blague akini i wen-id-heggaɣ d nekkini pour débuter bien la journée. Ih, akka, nɛeddi ar temseḍsit, tamseḍsit neɣ la blague i ara d-nawi tikkelt-akini, taqsiṭ n Dda Belɛid. Ayen yettaḍsa mazal ur d-ḥkiɣ ara. Donc, taqsiṭ n Dda Belɛid, Dda Belɛid i yerzan ar yiwen n udentiste, axaṭer tqerḥ-it tuɣmest-is. Ih, tqerḥ-it tuɣmest-is, ad taḍsa mazal ar ciṭ. Dɣa, nniɣ-awen, yerza ar udentiste, anda yekcem ar dinna, yekcem ar udentiste-nni, yerǧa mi s-id-iṣaḥ ubrid-is, neɣ le tour-ines, yekcem, dɣa dentiste-nni isers-it sufella ukersi, akersi udentiste, akken teẓram, il est un peu spécial. D ayen i yessagden cwiya Dda Belɛid, meɛna, akken t-iwala yugad akkenni, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad." Dɣa, yenna, mbeɛd ixẓer-it akka, yenna-yas: "Alli aqemmuc-ik, alli, alli aqemmuc-ik." Dɣa Dda Belɛid yelli aqemmuc-is, dɣa ixẓer-it mliḥ ṭṭbib-nni, dɣa yenna-yas: "Ini-yi kan, anta lǧiha i tettetteḍ keččini?" Dɣa Dda Belɛid yeǧǧa kan aqemmuc-is akkenni yelli, yenna-yas: "A lǧiha n la gare, ya restaurant n Dda Muḥend Akli." Voilà, ihi akka, d tagi s la blague akini ara nfak, neɣ ad nfak s kra n lmusiqa, s kra n lmusiqa dakini, akk d les images akini n temdint n Tizi Uzzu, ara d-twalim srid, akka wen-nniɣ, c'est couvert, ttɛeddayen isigna ttuɣalen, ttɛeddayen isigna ttuɣalen. Twalam niqal yiwet dqiqa, kra n dqayeq, tbeddel lḥala dakini di Tizi Uzzu, akka d-twalim, ibeddel, qqlen-d isigna s nnig taddart n Rǧawna, neḍmeɛ kan, ncallah, ur d-yekkat ara ugeffur, mi ara bdun la marche dakini di temdint n Tizi Uzzu, akken imahat wid ara d-yekkin deg-s ur ttebzagen ara, neɣ ur lexṣen ara, akken qqaren, ma yecceḍ neɣ. Voilà. Donc, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ṣṣut akini, ad d-teslem i la Akka, nxeddem-d un tour d'horizon yid-wen ṣṣebḥit-akini, newwi-d kra isallen sya u sya, nɛawed-iten-id, ladɣa wid n yiḍelli, u newwi-d ɣef ḥala n tegnawt dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka d-twalim, ttruḥen isigna, yettruḥu wagu sennig taddart n Rǧawna, d win i lɛalama ma yella d-yewwet ugeffur neɣ xaṭi. Awit-d yid-wen ssiwanat, ma teqqarem akka ssiwan, mi ara tleḥḥum, neɣ consultit la météo, d acu i d-teqqar, ma yella ass-akini ad yewwet ugeffur tameddit-akini neɣ xaṭi. Ḥadrut kan, ma yella tewwim-d igerdan, ilaq ad rsen mliḥ, xaṭer ma bezgen, yezmer ad aḍnen, ad ten-iwet ubeḥri, akken neqqar nekkni dakini, xas yeɛni abeḥri ur yekkat ara. Voilà. Donc, s wayekini, wen-iniɣ kan, ad ken-id-mlileɣ, ad d-nheggi ttṣawer tameddit-akini, ayen akk ara d-yeḍrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi kra n ttṣawer, ayen mi nezmer. Qqimet kan yid-neɣ, tabaɛet le site akini Kabylie News Télévision, s yiwet ad tuqmem, tamezwarut ad tabunim ma tesɛam ayen n YouTube, mulac tzemrem ad trezzum ɣer dakini le site akini, toutizi.com, www.toutizi.com, Toutizi Uzzu Kabylie News, Tizi Uzzu Kabylie News, akka i s-nsemma i le site, isem n le site, tzemrem ad terzum ar dakini, ad tafem akk lexbarat i d-iḍerrun daki temdint n Tizi Uzzu, llant deg-s les petites annonces, aṭas n leḥwayeǧ yettilin, llant ttṣawer, llant aṭas n leḥwayeǧ i d-nettawi dinna. Négligit kra tineggura-yakini au profit des vidéos, mais ad nuɣal ɣur-s, toutizi.com, ad yuɣal ad ileḥḥu akken iwata gar-aneɣ kra n ledwarat kan ar zdat, ad nuɣal mliḥ s toutizi.com akini, yiwen n site i nebɣa ad t-nerr professionnel, anda kul yiwen yezmer ad d-issufeɣ une annonce deg-s gratuite, baṭel, mačči d lbaṭel. Ad d-taṣlem kan yid-neɣ s ttawil n kabylienews@yahoo.fr. Ad d-taṣlem yid-neɣ, ad d-tefkem le message-nwen, fiançailles, félicitations, avec photo, avec, ad t-id-nesɛeddi gratuit, i wen-qqareɣ baṭel, nexdem-it i temdint n Tizi Uzzu, nebɣa ad nɛiwen tamdint n Tizi Uzzu d'une façon professionnelle. Tzemrem diɣen, ticki tesɛam un événement, ad ɣ-id-tɛerḍem, ad ɣ-id-tceyyɛem l'invitation ar kabylienews@yahoo.fr, anda ad nerzu, ad nexdem les vidéos, u ad nexdem le texte, ad nexdem une couverture ɣef ayen i txedmem akken yebɣu yili. D acu kan, daki Tizi Uzzu, daki Tizi Uzzu, baṭel, mačči d baṭel. Ma berra n Tizi Uzzu, i tmura nniḍen, dinna s lexlaṣ. Ilaq ad tɛeddim ar la caisse. Acuɣef? Parce que nettɛeḍḍal, nettaǧǧa lexdayem-nneɣ. Donc c'est un travail. Nekkni, c'est un site indépendant. Donc pour vivre, il a besoin de la finance. Menna diɣen tzemrem ad tceyyɛem des dons neɣ ad tettwalim les vidéos-nneɣ. Yetteddu-d le CCP, yetteddu-d diɣen i tmura n berra. Tzemrem ad tceyyɛem un don par Western Union, ad tɛiwnem le site akked leqdic-agi nxeddem, ma tebɣam, ma tebɣam ara, ulac ma yeḥṛes. Ad wen-d-iniɣ kan, Mediapart akked le Monde Diplomatique créent des sites spécialement pour recevoir des dons. Des dons bac ad qqimen indépendants, sɛan ttawilat, ttaken-asen-id d Iṛumyen, wid i ten-iɣaren, wid i ten-ittabaɛen, ttɛawanen-ten-id pour rester indépendants, parce que ma ttabaɛen la publicité, la publicité ilaq ad tazzleḍ bac ad tt-id-tawiḍ, bac ad tt-id-tawiḍ ilaq ad tesqizzbeḍ, ma tesqizzbeḍ, truḥ l'indépendance-inek, teẓram d acu iḍerrun i la presse-nneɣ dakini di tmurt n Lezzayer. Ihi d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad fakeɣ yes, ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Nekkni déjà, ma tettwalim-d le site-akini, tettwalim les vidéos-nneɣ, ça nous aide un petit peu, parce que keččmen-aɣ-id ttawilat, les publicités i d-itabaɛen les vidéos-yagi, leqdic akked le site. Tanemmirt-nwen imi d-tellam yid-neɣ. Qqimet-d yid-neɣ tameddit-akini, anda ad wen-id-nawi les vidéos nniḍen ɣef ayen ara d-yeḍrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tikkelt nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ ttṣawṛa-kini n temdint n Tizi Uzzu. Thank you.